Nu, men tüşünem, ebet, er, er bütün meydançıqlarda, halqara meydançıqlarğa, meydançıqlarda men aytam, çünki soykırım ya da genotsid qırımtatar aqqında o devamlı şey, çünki sürgün oldı 1944 senede, soñra devam etti bu spetsposeleniyada bizim semetdeşlerimiz olğan ediler. Soñra bu ekinci deportatsiya oldı, çünki çoq bizim semetdeşlerimiz evge qaytmağa tırıştılar. Qırımğa qaytqan qaytqanda olar olarnıñ evler alğan ediler, bütün qorantalarını alğan ediler ve çıqardılar Qırımdan. Onıñ içün bu Krasnodar rayonında ve Herson rayonında çoq bizim semetdeşlerimiz yaşamağa başladılar. Soñra bütün 50 yıl devamında qırımtatar em tili, em tarihiy, em kültür, em asıl qırımtatar etnonim olaraq, qırımtatar halq olaraq yoq edi Sovet ükümette. Onıñ içün soñra 2014 senede Qırım işğal başlağan soñ, ebet, bu soykırım devamlı oldı, çünki biz şimdi köremiz, bütün kollektiv aqları, qırımtatar kollektiv aqları, tamır halq olaraq olar boz eteler, yasaq eteler, Milliy Meclis yasaq ettiler, böyle mahkemeler yapalar 18 mayısta. 18 mayısta toplaşuv yapmağa ya da miting yapmağa yasaq eteler. Ve biz köremiz, em ana tilimiz ögretmek içün bu yönelişte da keder eteler. Onıñ içün, ebet, biz bütün halqara meydanlarda bu mesele aqqında söyleymiz. Biz yuridik ya da uquqiy kvalifikatsiya yaptıq ve bütün yerlerde kösteremiz. Onıñ içün bu Litvaniya ve Latviyanıñ parlamentleri, olar tek 1944 sene aqqında degildir, olar bu soykırım devamlı olaraq böyle qararğa keldiler ve onıñ içün biz başqa parlamentlarnen ve elçilernen bu taraftan çalışamız.